Edgar Allan Poe, Le Corbeau, dit et traduit par Aline Ries. Lors d'un morne minuit, je songeais, apathique, ennuyé, sur maint curieux et vieux volume de savoir oublié, dodelinant quasi dormant, quand soudain se fit un léger heurt à ma chambre, comme si l'on heurtait à la porte. Quelques visiteurs, murmurai-je, qui doucement heurtent à la porte. Seulement cela, rien d'autre. Indistinctement je m'en souviens, c'était le lugubre décembre, et chaque braise mourante forgeait sur le sol son fantomatique membre. Ardemment je souhaitais le matin. En vain avais-je cherché à retirer de mes livres un sursaut à la tristesse d'avoir perdu Lénore, la rare et radieuse jeune fille que les anges nomment Lénore, et qu'ici désormais on déplore. Les rideaux pourpres bruissaient de bruits soyeux, tristes, confus, m'emplissant de frissons, de terreurs fantastiques, inconnues. Et je me répétais pour calmer mon cœur qui battait, c'est quelque visiteur qui demande à entrer, demande à ma porte, quelque tardif visiteur qui pour entrer supplie à ma porte. C'est cela, rien d'autre. Puis me ressaisissant, je n'hésitai pas plus longtemps. Monsieur, dis-je, ou madame, veuillez m'excuser vraiment. En vérité, je somnolais, et vous avez si doucement frappé à ma chambre. Vous avez si légèrement heurté à ma porte, que je n'étais pas sûr d'avoir entendu, et j'ouvrais grand la porte. Ténèbres là, rien d'autre. Scrutant les profondes ténèbres, je restais là, m'interrogeant, tremblant, doutant, rêvant des rêves que nul mortel n'avait osé rêver avant. Mais rien ne rompait le silence, nul signe dans le calme. Le seul mot qui fut prononcé là, ce fut, chuchoté, la parole, Lénore, chuchotée par moi, en retour murmurée par l'écho, la parole, Lénore. Juste cela, rien d'autre. Retournant dans ma chambre, toute mon âme en moi brûlant, bientôt j'entendis de nouveau heurter, un peu plus fort qu'avant. Sûrement, dis-je, sûrement est-ce quelque chose au treillis de ma fenêtre. Voyons voir, dis-je, ce qu'il en est de ce mystère. Voyons que je l'explore. Laissons mon cœur s'apaiser, et ce mystère, voyons que je l'explore. C'est le vent, rien d'autre. Je poussai le contrevent, et d'un vif mouvement, voletant, entra dans ma chambre un noble corbeau des 5 jours d'avant. Pas un instant il ne me salua, pas un instant ne s'arrêta, mais l'air d'un lord ou d'une lady, directement se percha au-dessus de la porte, se percha sur le buste de Pallas qui surplombe ma porte, se percha, se posa, rien d'autre. Cet oiseau d'ébène alors me fit sourire, amusant mon imagination, par la grave et austère apparence qu'il donnait à son expression. Bien que ta crête soit coupée à ras-bord, dis-je, pour sûr tu n'es pas un perdreau, affreux, sinistre et antique corbeau venu du nocturne bord. Dis-moi quel est ton noble nom sur le nocturne plutonien bord. Le corbeau croassa, plus d'un corps. Je m'émerveillai fort que ce lait volatile eût compris mon propos, bien qu'à sa réponse il fit défaut le sens et l'à-propos. Car il faut reconnaître qu'à nul être humain vivant ne fut accordée la grâce de voir un oiseau sur sa porte, un oiseau ou une bête sur le buste sculpté surplombant sa porte, et s'appelant plus d'encore. Mais le corbeau, perché solitaire sur le buste placide, ne disait qu'une parole, comme si son âme dans cette seule parole se déversait.
Il ne dit rien d'autre, rien de plus, ni ne bougea une plume, jusqu'à ce que je murmure. D'autres amis ont pris leur vol pour l'autre bord. Au matin, il me quittera comme l'espoir m'a quitté pour l'autre bord. Le corbeau croassa, plus d'encore. Saisi dans le calme rompu par une réponse d'un si frappant à propos, sans doute, dis-je, est-ce son seul répertoire, l'unique propos, hérité de quelque malheureux maître que le désastre traître talonna toujours plus, jusqu'à ce que de ses chants il emporte tout espoir, le changeant en ce refrain funèbre qu'il porte, du jamais plus d'encore. Et le corbeau me distrayant encore, je tirai mon fauteuil hors de mes tristes pensées pour faire face à l'oiseau, au buste, au seuil, et laisser en moi, dans le velours enfoncé, s'enchaîner songe après songe sur ce que ce sinistre oiseau des lointains alors, sur ce que cet affreux, morne et de mauvais augure oiseau des lointains alors signifiait en croissant plus d'encore. J'étais donc assis là, conjecturant sans un mot, me tenant face au volatile aux yeux de feu brûlant dans mon cœur maintenant. J'étais assis à réfléchir plus avant, la tête inclinée à son aise, inclinée sur le velours du coussin que la lumière de la lampe dévore, sur ce velours violet que la lumière de la lampe dévore, et qu'elle, ne pressera plus encore. Puis l'air me sembla s'épaissir, embaumé à coups d'encensoir par des séraphins dont les pas teintés, invisibles dans le noir. « Misérable, criai-je, ton Dieu t'a envoyé, par ses anges il t'a envoyé, du répit et d'une népenthèse de tes souvenirs de Lénore. Bois, oh bois, ce bon népenthès et oublie celle que tu as perdue, Lénore. » Le corbeau croissa, plus d'encore. Prophète, dis-je, prophète de malheur, oiseau ou démon, que le tentateur t'ait envoyé ou que la tempête t'ait jeté sur ce limon, désolé mais téméraire sur cette terre déserte et enchantée, sur cette maison par l'horreur hantée, dis-moi vraiment, je t'en implore, y a-t-il un baume à Galahad? Dis-moi, je t'en implore. Le corbeau croassa, plus d'encore. Prophète, dis-je, prophète de malheur, oiseau ou démon, par ce ciel en voûte au-dessus de nous, par ce Dieu que tous deux adorons, dis à cette âme lourde de peine, si dans le lointain Éden, elle étreindra une sainte jeune fille que les anges nomment Lénore, étreindra une rare et radieuse jeune fille que les anges nomment Lénore. Le corbeau croissa, plus d'encore. Que ce mot soit le signe de ton départ, oiseau ou démon, hurlai-je, dressé. Ne laisse pas une plume en signe de ce mensonge que ton âme a prononcé. Retourne à la tempête et au nocturne plutonien bord. N'interromps plus ma solitude. Quitte le buste au-dessus de ma porte. Ôte ton bec de mon cœur. Ôte ta silhouette de ma porte. Le corbeau croissa, plus d'encore. Et le corbeau, ne bougeant plus de là, se tient encore sur le buste pâle de Pallas, juste au-dessus de ma porte, avec ses yeux qui ont tout l'air de ceux d'un démon qui rêve, et la lumière de la lampe ruisselant sur lui jette son ombre sur le sol. Et pour mon âme, qui jamais ne se relèvera de cette ombre étendue sur le sol, il n'y a plus d'encore.